Medwork ta un arbobedrijf aki na Aruba. E unico arbobedrijf tambe. Y nos tin e placer pa wordo invita pa duna un charla durante e Expo Labor dia 23 di april. Y e charla cu ami lo duna, ami lo presenta, tambe e topico di ley, un ley di arbo pa Aruba. E topico aki ta interesante, mi kier pa tur hende, pa zowel dunado di trabou, pero tambe pa empleadonan, pa sa mas kico ta e iniciativanan cu actualmente e minister di Labor ta empeñando, cu su ideanan ta, pero tambe mas importante, kico ta ideanan di nos mes como arbobedrijf riba e topico aki, riba arbowet. E importante pa ta regarda nos tur, e manera con nos ta trahando na pia di trabou e condicion di labor, y mi no ta papiando condicion financiero of arbeidsvoorwaarden, mi ta papiando condicion fisico na trabou, pero tambe e manera con hende ta traha cu otro, e parti di safety, tur cos aki ta importante pa tambe salvaguardia e productividad laboral. Mi ta invita tur hende pa pasa na Renaissance Convention Center dia 23 di april pa bin scucha e charla riba e posibilidad di un ley di arbo na Aruba.